Kalaallit Nunaata Kujataani inissisimavoq. Tassa nunaateqarnermi ingerlatsivik piffinni marlunni ingerlanikoq. Nunani ukiuni akillerni taavalu ullumikkut nunaateqarneq. Siullermik tassa oqaluttuassartaa naalisangaatsiarlugu oqaluttuarissagaanni aappalaartormi. Taavalu nunap tikitani Grønlandimi taasimavaa tassa Kalaallit Nunaat. Tassa taanna 982-imi Kalaallit Nunaat tikippoq. Taavalu ukiut 500 missaanni qallunaatsiaat Kalaallit Nunaanni najugaqarput. 1700 naalernerani uumasuuteqarnermik ingerlatsineq nutaanerusut aallarnerneqarpoq. Tassani Norgemiu Anders Olsen nulialu kalaaleq tuperna Igalikumut nunassipput. Taavalu aatsaat 1924-mi savaateqarnerinnarmik inuuniuteqarlutik siulliit tassa Tiipaaraq aamma Otto Frederiksen Qassiarsummut aappalaartoq nunasiffiginikuusaanut tassani nunassipput. Takornarissanut tunngatillugu paasissutissiivinnik pilersitsinikuuvugut piffinni marlunni Qassiarsummi Igalikumilu. Tassaniipput paasissutissat assigiinngitsut atuarneqarsinnaasut. Aamma kingornutassiaqarfinni piffinni assiutiginngisatsinnik titartakkanik Nuka Gottfredsen aqqutigalugu titartaatitsinikuuvugut takorloorsinnaanngorlugu taamanikkut qanoq inuuneqarsimanersut, qanoq isikkoqarsimanersut. Pingaartissimavarput nunaqavissumik eqqumiitsuliortumik tassa titartaasumik suleqateqarnissarput. Aamma Nuka suleqatikkuminarluni aamma pikkorissorsuugami taavalu ukua kulturittunut tunngasunut suliaqareernikuulluni ilisimasanik ulikkaarami. Taamaalilluni akuersaarluni suleqataalluni kusanartumik tunniussineq taanna uagutsinnut iluaqutaaqqaaraq. Aamma imatut inissisimavugut suli titartagassaateqaraluaqaagut, takutikkusutagut allat aamma suli amerlagamik. Kisianni tassa taanna nuannaarutigeqaarput taama torrallataatigisumik aamma naammassisinnaasimammassuk. Takornarialerinissamut periarfissarpassuaqarpoq Kalaallit Nunaat Kujataani. Nunarput kusanartorsuuvoq, takusassanik ulikkaarpoq, pinngortitaq peqqarniuteq, kusanartoq, allanik asseqanngitsoq, takornarianut takutikkusunnartorujussuuvoq, aamma takoqqunaqaaq. Taavalu ukua aamma kingornutassiaqarfinnut eqqarsaatigalugu aappalaartoq najugaqarfia Qassiarsummi najugaqarfikua. Nuliata oqaluffeeraa nunani avannarlerni oqaluffeeqqat siulleq sanaqqitaq aamma takusassaavoq. Igalikumi biskoppeqarfissuaq taanna aamma illukui tamavimmik ersipput aamma taakkua takusassaapput. Qaqortukuluumik oqaluffissuaq illukuni tamani innarlerneqannginnerpaanut aamma ukiut tamaavisa takusarneqartartut. Kingornutassiaqarfiit Kujataanut takunissassunut qilanaarpugut aamma tikilluaqqusaavusi. Aamma Nukap titartagai, Nuka Gottfredsen titartagai, 30 sinnerlugit pigivarput, aamma takutinnissaannut pilerivugut. Tikilluaritsi Kujataanut.